Okay, so naimbag nga kabitay amin kakabsat nang nangruna dagiti kakabsat nga agbuy-buya manen iti online. Kaya hintay ko i-share kakabsat dagiti nga datoy nga link tapno mas lalo pa nga maiwaras datoy mensahe ni Apo tayo a Dios. So once again, good evening iti tumunggal maysa. Ket kadlaawak man dagiti agbibuya itatati online. Ket hangkay ko mga mamuma kanyami nga mangtartarabay ken dumngeg dagiti sasaone at sasaot ti Apo tayo nga Dios. So itatang oras kakabsat inakman datoy kabsat tayo nga isu na iti mangirugi iti open prayer. So inak mga rod awagan ni Sister Alipe Toremutcha. Ate, nakamute ka? Nimbag nga rabi tayo kakabsat, agdumugte nga rutin tayo pumarara. Lord Almighty Father, in the name of Jesus, we come before you, Lord. We worship and we truly honor your name. Lord, we are praying, O God, na ika na kami apo iti nananay nga saririt kastamet apo iti nauneg na revelasyon kadagiti sasaom. Lord, ika na kami met apo iti perseverance iti panagtulnog kadagiti sasaom. Lord, I pray also for the internet connection. Lord, na dahiti nga connection ako kat agkaroon iti napigsang signal ket kaan kumang naputol daytoy apo ket sika kaditi agkaadda iti tunggal maysa kada kami ket kararag ko nga amin apo nga makabuya ken makangeg kadagitoy sasaom ket maadanda apo tinan-anay kan makaawat kastamet iti relasyon ken ket malawlawagan iti puso ken iti panunota. But Lord, dahil iti dawat ko, itinaganap po mi nga Jesus. Amen. Naimbag nga rabi itayo manen, gagayam ken kakabsat, pagyamanan mi nga adda kayo manen nga agdengeg iti sasao ni Apo Dios ken sapay kumat makaadal kayo manen dagitoy revelation ni God nga ited na kat itatang rabi. So God bless you all. Okay, so thank you so much, Sister Aya. Kaya itatang oras, isaro makmamet ni Sister Zinya. Balinan to pa yan nga invited, dagito nga dagiti contacts na unod dagiti i-follow up ng agbuya dapat iti online. Naimbag nga rabi itayo amin gagayem ken kakabsat ket adda kami man ituyen nga umay agsarita ket imbitaran da kayo nga rod nga umay makipag agdengeg kadagiti nga topic review itatang nga rabi ket papada tayo nga agadal kadagiti sasao ken iti no anati kayat ni Apo nga ubraen tayo para iti pagayatan na. Okay, so praise the Lord, Sister Zinya. Kaya iti sumaruno nga panelist tayo itatang rabi
Inakman awagan ni Sister Marisa. Nakamute ka, ate. Wen, okay. Thank you, Ro. Thank you. Wen. Sobrang na-excite. Naimbag nga rabiita yung aming kakabsat. Sobra man una deti maragsak nga inakmarik na itata. Agsipod ta binagaak digijay contacts is barangay 14 San Nicolas nga agbuya damit tapnon ti kastaket more nga manayunan iti panakaamuda iti ayat ni Apo Dios para kadakwada. Isod gapuna nga kayat ko nga kaablawan ida da Henedin Corpus kani Ina Corpus itata kastamot kini Ino agbuybuya dati basit nga ubing dati 21-year-old na ngem na expose and iso na iti aramid para iti Apo madaydayo iti Apo aya, and as well as ni Rex nga kabsat ni Ina digiti Corpus family agbuybuya da aming itata nga kanito. So naimbag nga arabi tayo amin na bendisyonan arabi ikada tayo kakabsat di Jelae. So, praise the Lord. Always smiling ni Sister Marisa. So, inakman mong awagan ni Brother Jay kay ni Sister Ali. Limbag man yung review kagayem ken kakabsat. Ket awisin kayo man nga makapag dingeg ken agbuya kadating tupiko manen nga income pagtutungtungan ken kastameten dibiting contacts or kung na share mi tay nga sapay ko market makapag buya kayo ken makapag dingeg kayo dibiting hindi nga agadalman dibiting nasasawa ni Apo Dios. When can stamet nga kadagiti palpalo apan mi and kasamit kadagiti agbuybuya mayumanen denggen dagiti pagtutungtungan ken pag-inistoryaan ni may panggep iti revelasyon ni Apo Dios kada kami no kasano iti agbalin ken agbalaigi nga natibker nga agtultulnog iti Dios. Iti laeng ro. Okay, so praise the Lord. Hintay ko lang ng reading yung adadagiti ko, nagiti share the revelation ko nga kayo. So, I hope na okay iti connection dagiti agbibuya kat na gabi kaya amok nga excited kayo nga agbuya kay makipagdengit dagiti nga topic tayo. So, ti topic tayo ito nga rabi kakabsat ket persevere in doing God's will. When no Ilocano, si tutured ang mga ramid, ti pagayatan ni Diyos. So according to, tiki verse tayo tatakakabsat ko, 1 Corinthians chapter 15, verse 58, gaya. So, datang oras kakabsat, kahit ko lang basahin dato'y key verse tayo tata. Ti kuna na ti first umuna nga taga Corinto 15 50 ket 8. Kuna na ngeron patpatik at kabsat agtalinaid kayo anak tibker ken di magaraw. Kanayon sangwenyo iti trabaho yo may paay ako. Taammo yo nga addabunga ti amin nga aramid tayo iti panagserbi tayo ni Apo Dios. So it's a reminder kanya tayo kakabsat ni hantay dapat kuma nga ma-shaken ti anaman nga klase nga panubok iti panagbiag tayo. Ket mga oras kakabsat ket ko lang binsa-bensaen dagitoy points tayo nga pagsaritaan tayo tatanga rabii. The point number 1 tayo kakabsat, Christ remind us that as we walk with Him, we should stand firm and not be moved. We should condition and anchor our physical, mental, and spiritual into right faith and established by Christ. In what ways do we establish
stabilize our faith when we are moved and shaken in our stand. So dahil iti muna nga pagdidiskussan tayo kakabsat, ket inak mga rod awagan ni Sister Zinya nga so natin mangirugi namang mangibinsa-binsa ti kwa iti mensahe nga na-receive akin Lord. Sister Zinya. So, thank you Kuya Roro. Kat kadati umuna nga punto itata, talaga nga rod nga makita nga challenging na talaga iti parang surot kani Apo ken iti panagtali ni Ed nga sumursurot iti pagayatan na ta kasapulan nga na-firm iti pamati ken kuana tapno iti kasta ket ti ure anyaman nga pasamak or ana digiti testings bakit makapagtali na ed talaga iti pamati ken kuana ken iti panaka panagigem iti sa una ta kinapaiswanen na kunana or iti ket kasapulan nga i-kondisyon ken i-anchor iti physical, mental ken spiritual ken iti right nga pamati nga in-establish by Christ. Kasi kaslang kuma kadagiti work ni akas kanyak met nga adu talaga digijay times met nga mabannog iti trabaho, so nga physically, mentally ket marik na nga talaga met iti panakabannog ngem kasapulan nga talaga nga sensitive care wenno agtali ni Ed nga sensitive care iti spiritual tapno no saan nga easily nga or sabali ti ma-entertain kumbaga. So ana ba dagiti banag or ano dagiti wagas tapno ti kasta ket ma-stabilize deti nga pammatik ken tapno no hanak nga easily nga ma-move or ma-shaken ka DJ panagtali ni Ed ko ken kuana. So talaga nga napateg gagayem ken kakabsat nga umuneg iti panakaammo iti sa una. Kasi DJ sa una iti kanayon nga mang-remind kanyak no ana ba talaga iti kasapulan nga ubrae. Kasi uray no mabannog physically ken mentally ngem no ma-remind nak iti sa una. Ket DJ iti tultuloy nga mang-divert no ana ti dapat nga panunutek ana nga dapat iti kasapulak nga ubraen. Kasi iti biag ko ket amok nga naggapu ken kuana ken dapat iti amin nga rod nga aramid ko ket agpaay nga para iti pakaigloryaan na. So dagitoy kakabsat iti tultuloy nga mangrem-remind kanya ken iti mangguard iti heart ko nga no adaman dagitoy dadu ma-entertain ko nga tay mabannog akon kadjay ngem iti sa una nga talaga ti agtultuloy nga mangpatidker kanya. Kusot ka po na nga rod nga kuna na iti ket babaen laeng nga talaga iti pamati ken kuana nga ma-overcome amin digiti nga challenges iti panaggrow ken iti panagtali ni Ed spiritually. So DJ lang kanya ko Roro. Gyaman ak Sister Zinya iti nakapintas nga mensahe nga i-share mo kudnunay nga iti amin nga aspeto dapat iti panagbiag tayo mapa-mental man deta physical ka dapat ket always nga kwa nga nakakadepende amin kinigadhaan nga kwa hantay nga agweld kadagiti bambanog kadakwat damit talaga nga talaga ni Christ iti mang-sustain strength ito mong galmaysa. Ket kakabsat awagak mamet nga rod ni Sister Marisa. Sige. Naimbag manen nga rabi itayo kakabsat aya. So dito point number 1 tata nga tayo pagsasaritaan is regarding yung no kasano tayo nga natibker babaen iti panangaramid iti pagayatan iti Apo. So nakita kami dito, it remind me nga DJ quiet time ni iti bigat gayam. Tako na namin ito'y kakabsat ijay Matthew 7 verse 24. Nga rod siya sino man adumngeg kadigitoy saok ket tungpalen na ida mayari iti masirib a tao anang patakder iti balay na iti rabaw iti bato. So meaning deti bato nga ibagbaga na ditoy nga nagparabawan deti nga tao iti balay na DJ ni Jesus Christ. So meaning
nakapatpatig kakabsat nga tapnon iti kasta ket kanayon to yung nga tibker ket nakaangkla tayo nga kanayon kadigiti sa uni Apo Dios nga deti sa uni Apo Dios isu deti ti kanayon kay remind ka digijay contact itata nga agdama nga iti amin abanad deti ti pakakitaan ngamin dijay pamati tayo nga natibker tayo latta nga mga ramit iti pagayatan na in times of digiti kakastoy ket haan tayo pulos nga itulok nga datayo ket aglupoy ngem ket diket situtured tayo latta nga mga ramid babaen iti panagibtur tayo nga mangtulnog iti pagayatan iti Apo Dios. So nakitak met idtoy kakabsat nga nakapatpatig pa dijay devotion nga kanayon nga deti iti isurusuro kadigiti contacts nga talaga and even us nga mismo no one is exempted nga deti devotion nga talaga ket panakipagmaymay sa tayo ngamin panakapaunig iti relasyon tay kani Apo Dios babaen kadigiti sasauna ket digiti sasauna isu ti mangistrak kada tayo ket adu digiti karina iti sasauna nga mangpatibker wenno mangguyugoy ba tapno ti kasta ket itultuloy tayo nga aramiden iti pagayatan na dijay laeng kanya kakabsat. Okay na imbag nga rabi itayo manen gagayen ken kakabsat para ka detoy challenge number 1 nga deti nga rod iti kunana nga ana ba dagiti aramiden tapno kas taket haan nga ma-shaken iti faith when pamatin ken ni Apo Dios no. So kas na ibaga ditoy nga kanyak met personally nga adu dagiti banag nga pakatetesan met iti pamatik ken ni Apo Dios. Kasta ken inyo merit itatay ti physical, mental ken spiritual. So iti banag iti physical nga dagiti time met nga jay sa tinaibaga ti mesa nga sister itatay ni Cecilia nga working nga iti banag nga mabannog adu ti obrana iti banag met iti mental ken iti spiritual nga iti banag met nga makarikna akmet no kwad iti banag iti discouragement, sufferings, testing, digiti banag nga pakatetesan met iti pamatik ken ni Apo Dios no. So ana iti pananghuhold ko wenno panghuholdak nga hanak nga agbigay haan na ma-shaken iti pamatik ken ni Apo Dios. So detoy iti babaen iti digiti word promises ni God kanya nga itikad na kanya iti naaldaw-aldaw babaen iti panag-devotion time ko ken through iti quiet time. Tamamatinak nga nuhaan nga kasjay iti kauneg mo iti relasyon mo when iti word life mo alistong agbigay iti tao alistong nga ma-shaken iti faith na. Yari ko detoy nga sila kumate mesa nga balay no te balay nakapsut iti pundasyon na anati usually nga mangyari. So either nga no dumteng iti bagyo, dumteng iti didigra, alistong marebba keta nga balay. Ngem no iti foundation na ket natibker haan nga agbigay wenno haan nga matumba deta nga balay. So kastamet iti spiritual life na napaka-importante iti mesa na tao wenno anak ti Dios nga kailangan ket very deep DJ word life na DJ panagbasbasa, panagmeditate iti word ni God. Tati word ni God isuna iti mangiturong ken isuna iti
mang patibker pay lalo iti relasyon kuken ni Apo Diyos tapno no kasta ket haanak nga alisto nga agbigay. Alisto nga give up, alisto nga shaken. So, deta laeng gagayam ken kakabsat. Thank you very much. Okay, so thank you so much Ate Aya. Pudno na nga iti may nga tao nga nauneg iti panaka-understand na iti word ni God ket narigat nga maapektuhan kanyaman nga problema. As itimbagan ni Ate Aya tatay. Kaya tinakmamed God awagan iti sumaruno ni Sister Ali ken ni Kuya Jay. Naimbag manin nga review gagayem ken kakabsat. When aya ko na ngam dati point 1 ket ket kumalang ibasa dati kuana ditoy nga we should condition and anchor our physical, mental, and spiritual into the right faith established by Christ. In what ways do we establish our faith? When we are moved and shaken in our stand. So, nagkikinantay ngamin dati gagayem ken kakabsat ket numako na ngamin nga condition aya niyari ko lang dati may isang boksingero pumakit no kayat na nga talagang mga tiwisuna or nagkaroon DJ ti victory so na ket he should condition DJ body na mind and even talagang i-condition na DJ ko na DJ bagbagi na tapos no kasta ket mamit na nga talaga DJ weight or kung DJ bagi na. So nagitkitan tayo met gagayem ken kakabsat no kaya tayo met nga talaga nga may condition digiti nga pinag suro tayo iti pagayatan ni Apo Dios ket umuna nga nakita diti gagayem ken kakabsat ket we should evaluate nga talaga diti umuna diti self tayo nga adu nga talaga iti test when no trials talaga iti biag nga sumura ken ni God. But one thing nga kasapulan tayo nga talaga is nakapimpintas nga i-condition tayo babayan digiti sasauna and DJ pamati nga hantay nga dapat nga basta-basta nga taligunan digiti nga sasauna. Kasi ang mukmet nga dapat ket dati pinangsurot ken ni God ket dapat aktipon DJ pagayatan iti place ken spiritual tayo. Tapno na kastaget agmay maysa isudang agubay kini God kasi once gamin nga hana kaya DJ ko ma-place or kaya DJ Holy Spirit tayong di are ko ngamin contradict. So meaning DJ ibagbag ito nga agkaroon talaga iti one mind and one body nga may condition nga talaga DJ heart ko nga mangsurot na talaga iti pagayatan ni God. So, DJ lang raw? Shakmet, para kanya, kasano nakagbalaiging na natibker. Ken, DJ bahaan nga alisto nga agmove na DJ marik na nga talaga iti baba iti pamati ken ni Apo Dios. So, para kanya akat babaon dagiti sa una, ken DJ nasinged nga relasyon kanya na, kasi met DJ always nga kita itibagi nga haan nga agbasol iti inalaw-aldaw kasi mabalin nga DJ basol nga iti puso ken iti panunod ko. Iso iti mangisina iti ayat ko ken ni Apo Dios kasi met DJ pagiging natibker ko ket mabalin nga DJ ket maawan. No once nga siya ket haan nga tulnog kadagiti pagayatan na samet DJ kangrunaan na inaldaw ko nga i-purify DJ bagi. I always dapat na i-confess ken ni God nga dagiti basbason ko iti inaldaw-aldaw tapno siya ket magamit na nga talaga tapno dagiti sasauna maiwaragawag kastamet nga digiti tattao ket mangeganda no ana DJ pamatik nga i-share ko kada karon damit iti pamatik ken Jelaeng Roro.
Okay, so praise the Lord. Kay Ali, ken Kuya Jay. So, agkaroon dapat iti daily repentance. Sama yung tatlo kantay na kuha, nga ma-shaken. So, next, may kaduang points tayo kabsat. It is our duty to give and be fully committed to our God-given work. God does not accredit divided commitment in taking our responsibility to Him. How should we make sure that we give fully to the name of the Lord? So, tatakakabsat, um, yun nga awagan ni Sister Marisa. Praise the Lord, manen. Kakabsat ayan. So, dito manen point number 2. Naku na natin kat it is our duty to give and be fully committed to our God-given work. God does not accredit divided commitment in taking our responsibility to Him. How should we sure that we give fully to the name of the Lord? So, dito ay reminder manen, amin, kada tayo kakabsat, kan kadigit agdengdengeg itatang agpepeso detoy nga ti panagserbi ken ni Apo Dios wenno panagaramid iti pagayatan na ket yung fully committed. Haan nga dapat nga divided your heart nga you serve the other one tapos dead human and maysa. So meaning tiket na sa when tiket we cannot serve two master. Nga dapat ket i-give up mo di jay maysa ket ited mo tibiyag mo kadeti maysa. So tiket na sa when deto digiti na inlubungan nga banbanag nga pagfokusan iti tao ket no adda ti aramid para kini Apo Dios. So deto met ti talaga nga ano kanya kakabsat nga adu nga agpaiso met digiti paka-dividan iti attention no maminsan para iti panagserbi kini Apo Dios and even di heart nga ited ko mga fully ngem ada digiti sitwasyon no maminsan nga mangagaw ba ngem very clear met DJ word ni God nga fully committed kunana. So nga kanya no digitay time nga talaga nga aramid para kini Apo Dios talaga nga I see to it nga i-give upon angkon nga talyawan DJ banag nga para kanya nga araramidek nga mangagaw iti oras, mangagaw iti tiyempo para iti panagserbi kini Apo Dios ngem ket diket aramidek detoy nga agtulnog ken kuana nga ited kun DJ na ilaan nga oras kasi DJ kuna na nga rudkot DJ oras tayo iti agmalim ket haan namot nga agawon amin ngem ket diket no ararigen tayo kakabsat ket ad-adu pa DJ panagaramid tayo iti para iti bagbagi tayo ngem para ken ni Apo Dios. So kanya no para ken kuana nga talaga ijakon talaga na panawa kon DJ pakakumikumak tapno ti kasta ket yung makapag-focus ba nga haanen nga maagaw DJ nga attention when haanen nga maagaw DJ panagserbi kini Apo Dios. So kunaket no te tiyempo para iti bagik para tiyempo para iti lubungen iwaksi kon deta ket turunge kon detoy panagserbi kini Apo Dios. Yun yung mga working amok detoy ket working iti Holy Spirit and even DJ grasya lang talaga ni Apo Dios. Haan nga siya hangko nga kaya detoy ngem ket diti mangituruturo nga talaga kanya ket napudpudno nga ti espiritu nga adda kadatayon isun ti mangguyugoy tapno ti kasta ket iturong nak para iti Apo. Yun lang sa akin. Okay, diyaman na Sister Marisa. Iti mensahe mitatak ket inakmamet nga rod ayaban ni Sister Vinya. Naimbag manen nga rabi itayo kakabsat ket dating point number 2 talagang saan nga pulos nga maayayo ni Apo Dios no addaan tayo iti divided heart ken divided nga commitment ken kuana iti panagubra iti duty wenno iti responsibilidad nga agaramid iti pagayatan na ket kasano nga rod nga how can I be sure that I can give fully itinagan ni Apo Dios. So, may isang makikita kakabsat ket kasapulan nga talaga iti kwa iti sincere ken genuine nga repentance na
maging ayusin talaga DJ ana personal nga relationship na talaga kani Apo kasi kapag maayos ti relationship it goes well met ka DJ commitment no kasano iti kagagar no kasano DJ desire talaga nga puspusan nga panagarami iti pagayatan na kasi isuna iti kangrunaan nga kayat iti heart nga mai-please iti anaman nga aramid. So, makitkitak pa ito'y nga iti met talaga biyag ket or iti panagubra iti pagayatan ni Apo Diyos ket haan laeng met na talaga nga after work kundi iti amin nga sitwasyon or at all time kasapulan nga talaga na-remind na kada iti kakabsat nga kasapulan nga iti amin nga oras ket yam-amok isuna babaen iti biyag ko saan laeng nga iti panag-sao no diket di iti panagpanpanunot or dagiti babaen iti aramid nga makita da no kasano nga talaga iti maysamet nga agbibiyag ken kuana ken no kasano iti maysa nga iti life na ket naka-i-commitment ten ken ni Apo Dios. So it is really challenging makita nga haan ko nga maobra daytoy no siaklaeng no diket di kasapulan ket agbalinnak nga sensitive iti Holy Spirit nga inted na met kanya kasi isu ti inted na nga kanay nga mangpalpalagip kanyak so agbalinnak lang talaga nga sensitive iti leading na. So DJ lang kanya. Okay, so praise the Lord. So kunanakat kailangan nga maging sensitive talaga dagiti instruction ni Jesus Christ through His Word. Okay, so nakmamangod awagan ni Kuya Jay ken ni Ate Ali. When kagayem nga kuna na nga iti point to ket it is our duty to give and be fully committed to our God-given work. God does not accredit divided commitment in taking our responsibility to Him. How should we make sure that we give fully to the name of the Lord? When nagpaiso aya, digiti sharing digiti mo ng kakadwatay nga panelist, nagpaiso nga iti pinangserbi nga talaga kanya Apo Diyos ket iti tayo di 100% nga commitment tayo kanya na. Kasi han na kayat iti undivided heart when di half-hearted nga gubay kanya na. So meaning gagayem ket DJ fully nga pinangited tayo kanya na. Kasano ba ang amin aya gagayem nga i-commit tayo DJ 100% nga pinagtulnog wenno pinagubay digiti nga sasauna. Muna pa lang nakita diti gagayem ket diti devotions kon aya iti inaldaw-aldaw or iti kuna tayo nga quiet time iti binigat nga devotions tayo dapat ket dijayen ket makita nga quality isunan nga ije pa lang ket nalawagen DJ kwa nalawag DJ revelations nga ibagbaga na kanya iti DJ pa lang nga quiet time ko ket ije nga makita kon nga clear ba DJ kwa DJ nagkaroon na talaga iti relasyon kanya na ngem no sometimes kami nga talaga iti place ket talagang malukoy met kaya gagayem iti kwa iti offer ko ma iti lubong ngem hamot nga dakes iti kwa iti ipobrate iti lubong ngem no ngamin masubraan tayo gagayem ket deti ngamin diri kwan haan ko mga DJ invalid ko man for example ko maket DJ maysa ko mga di ko basketball ko maket no or shoot kay di outside iti in that area ket han iso nga counted kasi awan ka DJNT inside iti kuana awan DJNT inside iti in that court ko ma so kasi met kanyak no time ken ni God so time nga talaga para kanya na so tipe ngamin may nga nagitag deti gagayem ket di totally nga talagang makita di bagbagate nga di may ngamin nga Christian ket makita nga talaga di being kuana being born again iso na nga talaga di bagbaga tayo nga na totally change nga talaga iti life niya nga amin nga pagsubok ket kaya na iso kaya nang lampasan am amin digiti nga pagsubok iti biag na ket
dijay nga talagang makita mismo kanya tayo tapon na kastakit makita met DJ ko. DJ fully nga committed kanya tayo. So DJ lang bro. Para kanya met, adviso de time bagam je, kunanay je Mark 12, 30 to 31, love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. So, kunanay jay nga, di ba no in love tayo iti may isa nga tao, 100%. Kantay kayat nga, DJ nga ayat kat, uh, gudwawon no tedalaeng iti ipaina no diket ti kayat tayo ket DJ buo nga pagkatao na buo nga DJ time na di oras na no naman na daken kuana ket ited na para kanina. So pasyemet ken ni God nga DJ panagayat talaga ken kuana ket 100% ken DJ fully committed na talaga ken kuana. No once ngamin nga iti puso ken iti panunot ko kat adda iti panagayat ken kuana sumarunumet ten DJ panagserbi ken kuana maited kumet iti bagik nga full if DJ heart ken iti mind ko ket para kanya na laeng DJ laeng ro. Okay, so kama Ken at Abby, kaya tinakmamit yung tawagan dati mauding panelist tayo ni Ate Aya. So, dati net point number 2, nga kunana itoy na it is our duty to give and be fully committed to our God-given work. So, bilang agserserbi ka ni Apo Diyos, tikayat ni God ket talaga nga DJ, 100% nga ited tayo DJ, full commitment natin sa Kanya. Ano, half-hearted, awan si Sir Servina ta. Dito nga rin ko na ni God na handa kayat DJ divided heart na agserserbi ka, tapos adumet dagiti ba ng paka dividean iti heart mo. So, balin dito iti trabaho, pamilya, ken naduma-duma pa. So, tikayat ni God, maited tayo buong buo. Dijay commitment natin sa Kanya. So, dito question na how should we make sure that we give fully to the name of the Lord. So, muna, kaslatin na ibanggit tatay iti ni Brother J. Tatay nga talaga nga napaka-importante nga talaga nga DJ yan ti devotion, di intimacy ken ni God, and di talaga strong faith ken focus mo ken ni God. Kunakon, it will really follow no kasjay iti kaunit mo, the intimacy ken the relationship mo ken ni God, maited mo buo the commitment mo ken ni God. Ken importante din na magkaroon talaga iti strong faith. Deta talaga iti importante iti mesa nga Kristiyano na adaan isuna iti strong faith ken ni God. Na related met lang di point number 1 itatay nga no strong di pamatin ken ni God di faith mo haang ka nga ma-shaken, and if haang ka nga ma-shaken, maibigay mo jay full commitment mo ken ni God. So kanya personally I am praying for this na magkaroon talaga iti full-hearted commitment iti panagserbi ken ni God. So DJ Laeng, gagayan ken kakabsat. Thank you very much. Okay, so gyamanak Sister Aya. Ket intingaw din kakabsat iti maudi nga point tayo. Ket iti point number 3 tayo kakabsat ket as promised, our labor in the Lord will never go in vain.
If we trust Him, even we are working with pain and trials, God will never put our efforts into waste. How and in what ways we assure that our labor and efforts for the Lord is on the right and not in vain. So, katakabsat, inakman awagan ni Sister Zinya. So, kadati point number 3, kasano nga ma-assure or kasano nga masigurado nga dagiti amin nga aramid ken dagiti efforts para ken ni Apo ket ususto ken haan nga or and will not be in vain. So, from J point number 1 itatay, ganati point number 2 kakabsat, ket na-emphasize iti importansya na iti sao ni Apo Dios no kasano nga i-meditate ken i-live out dagitoy ket tuloy ko kadeti nga point number 3 kakabsat no kasano ba nga masigurado nga amin nga aramid ket haan nga ag-end up in vain. So napateg ngamin unay nga iti amin nga aramid ket maikonektar no ana nga talaga DJ aggapu ken ni Apo nga instruction na. Kasi no ti instruction ket aggapu ken ni Apo ken by faith ket isu daytoy iti yuswat ken aramiden adda ti kasiguraduan nga talagang agbalin nga successful or victorious data nga aramid gapu ta aggapu ken ni Apo deta. Kas kuna na ito'y nga impromise na nga talaga nga our labor in Him will never go in vain. Tano ti aramidem ket babaen laeng iti bukod mo nga kapanunutan mabalin nga haan nga mabalin nga haan nga ag-materialize deta ngem daytoy iti way tapnon ma-exercise nga talaga met iti pamati nga uray haan man nga insigida nga makita iti resulta na ngem no iti aramid ket naggapu iti panang meditate iti word na kinaklaro iti instruction nga agapu ken kuana ket mamati aklaunay kagayem ken kakabsat nga it will always materialize ken agbalin nga victorious na kanayon dayta nga aramid. So DJ kanya kuya. Okay, so praise the Lord, Sister Zinya. Ket pudlunay nga DJ panag-work tayo iti ministry ket haan nga kwa. It is not in vain kunana. So antay dapat ko kitain kakabsat di pa nagre-greet tayo nga gabubay no diket kitain tayo dagiti promise ni God kanya tayo. Okay, tatuhan tayo nga malus heart dagiti papaobra ng task kanya tayo taginan taw aldaw. Ket inakmamet nga rod awagan ni Sister Marisa. Okay. Agyaman manen kakabsat. So para kadeti point number 3, agpaiso unay DJ naibagata tayo ni Zinya nga from ka DJ point number 1, 2 and 3 nga ti panagserbiken ni Apo Dios ket haan nga ang angaw. Ken deti panagserbiken kwa na ket haan nga masayang. Ngamin pinili tayo DJ kapupudnuan when no DJ agnanayon nga aramid para ken kuana. Di pa nagaramid ngamin tin espiritu na banbanag ti panagserbiken ni Apo Dios ket daytoy dete haan tupul sa mapukaw nga banag nga kadigiti dadu mga tattao ket sayang para kadakwada digiti mailaan nga oras ba nga para ken ni Apo Dios pa nagserbi ngem as promised kunana ditoy ni mismo nga Apo Dios ang tinangibaga kadaytoy nga sa una nga daytoy nga panagaramid kakabsat iti pagayatan na digitoy i-obey ag effort kunana pay idtoy ket tama talaga kasi DJ devotion pay laeng effort di giant apay despite nga nabannog ka, despite nga adaan anayem, despite nga masakit ka, we need to take effort apay agsapa ka nga agreeing tangamin ni Jesus Christ idi inaramid na ti ayat na kada tayo awan pulos tinangyeg tayo nga panagreklamo na so kanya daytoy lang right track nga talaga and then yung faith ma-develop as we obey the Lord. Yan lang sa akin. Okay, so agyaman na Sister Marisa pudno unay nga
nga DJ mas lalo kay nga mapaunag pa o mga mapaunag dati relasyon tayo kay na Apo Diyos tapos hantay nga maupay DJ panagserbi tayo kanya kasi kino isa nga tao nga hanga na o nagrelasyon na kat puro ko na mabalin nga agreklamo suna maka-entertain suna iti bannog but kuna na nga rin DJ promise na our labor in the Lord will not be vain. So itatang oras kakabsat intay mga metkarod kinain summary dagiti napagsasaritaan datatang rabii. Tinakman awagan ni Sister Aya. Okay, praise the Lord, no? Nakapintas ito'y rabii. Nga po na ito'y 31st taga Korinte 15:58 na agtalin na ed kayo anatibker po na. So kanayon asang ganyo ti trabaho yung maipaay ti apo ta adan to amin bunga na amin ti amin nga aramiden tayo iti panagserbi tayo. So kasi dagiti talo nga puntos nga na-discuss itatay ti umuna daye ana iti aramiden tayo tapno kasta ket haan nga alisto nga ma-shaken ti faith tayo haan na listo nga agbigay, haan na listo ag-give up. So itatay, digiti discussion itatay nga imbaga na ito datay sa uni Apo Diyos, tay naunig nga panagkilangin-langin tayo kani Apo Diyos, ken datay digging deeper on the Word of God. Tama mati na, no kasjay iti katiker iti word life iti mesa nga Kristiyano haan nga alisto isuna nga ma-shaken no haan nga alisto isuna nga agbigay. So DJ point number 2 itatay nga na-discuss itatay nga kuna na itay nga DJ commitment you can ni God dapat ket 100% ni God hanakayat nga maging divided DJ commitment tayo ken. So importante nga datayo nga Kristiyano nga serbi ken Apo Diyos nga sa itay tayo nga sis panel data panghawakan natin tapos maibigay natin DJ full commitment natin kay God kay loving the Lord with all our heart, with all our soul, and with all our mind, no? So, the point number 3 nga kuna na ijay nga our labor in the Lord will never go in vain. If we trust Him, even we are working with pain and trials, God will never put our efforts into this. So agpaiso deto nga aduman iti banag nga bilang isang servant ni God nga adigiti make experience tayo nga tests and trials pero te kunakon sa tinaibaga ti mesa nga panelist tay our labor in the Lord will never go in vain. Haan nga masayang. Tama matinak nga detoy impatalet ni Apo Diyos kada tayo nga ti panagserserbi ken ni Apo Diyos panag-share ti gospel panag-follow up nga dagiti daddumakot titingin dakat sayang ti oras pero saan detoy iti kapapatgan detoy iti pinaka-importante iti biag iti tao nga dayjay biag na ket maipaay ken ni Apo Jesucristo nga ti kunana nga rod iti nga di serbisyo tayo ken ni Apo Diyos will never go in vain. So pagyamanak iti imayo panag-dengeg kadagiti sasao ni Apo Diyos ta kararag ko nga dagitoy nga revelasyon manen ni God ket may-apply talaga iti biag tayo tapno kasta mapadroas iti spiritual life tayo mapadroas dayjay intimacy tayo ken God. Mamatiak na addaanin kada tayo detoy the point number 1, point number 2, and point number 3. Haan
tayo nga alisto nga agbiday wenno haan tayo alisto nga aggipag. So thank you very much. God bless you all. Sagyamanak ate aya iti panangi summary detoy topic tayo tatang rabi ket kapila kumakabsat na nakapag-take note dagiti naki-join itatarabi diti topic tayo. Et itatakagsat inakman ngayon awagan ni Sister Marisa nga iso iti mangted met niya ited na naman iti naimbag nga damag ni Kristo. Ate Marisa? Okay. Dati nga rod manen tata kakabsat kas nanggeganyo digiti amin nga naibinsa-binsami itatang rabii. Dati nga rod tata ti ipa ted kumet kada kayo nga liwliwa iti kaungganyo ken karigiti puspuso ken kangruna iti biagyo. Tata kakabsat dati text mi itatay nga kunana ijay 1 Corinthians 15:58 nga rod patpatgek kakabsat agtali na ed kayo anatibker adi magaraw akanayon nga sangwenyo ti trabaho ay maipaay iti Apo taamuyo nga addabunga ti amin nga aramiden nyo iti panagserbiyo iti Apo. Wen kakabsat pud no unay ket no sika itata nga adda ditoy nga kadwami nga agbuybuya ken nagdingdingeg adu kadidi pakarigutam adu kadidi anayem awan kaditi makita mon nga solusyon kabsat ita nga kanito daytoyen ti naimbaga damag wenno ti sao ti Apo nga kunana ditoy agtali na ed tayo nga natibker. Tangamin pinaraswa ti tao, pinaraswa ti Dios iti tao nga ti plano na ket maadaan iti ayan-ayat ken nauneg nga relasyon. Isut gapo na nga i-connect ko kadete 1 Corinthians 15:58 iti kakabsat nga agbalin tayo nga natibker. Ngamin ti plano ni Apo Dios ket kas maadaan iti relasyon. Tadigiti times nga datayo kakabsat ket maawanen iti pamati tayo wenno awanen ti pagkamangan tayo. Imbaga iti sao ti Apo nga masapol nga natibker tayo. Ket agbalin tayo lang nga natibker ken kuana no maadaan tayo ti ayan-ayat ken nauneg nga relasyon. So kasano dito nauneg nga relasyon nga maadaan tayo kakabsat? Amwen tayo ni Apo Dios babaen kaditi sasauna. Sa ti sasaulang ni Apo Dios ti mangkatibker kada tayo no maadaan tayo wenno adda tayo kaditi sitwasyon nga kaslang awan pulusen iti namnaman na. Awan pulusen iti pagkaptan na. Ngamin ni Hesukristo ti inted iti Dios kakaisu nga anak na nga kunana ije 1 Peter 3:18 nga ni Hesukristo ket isu na ket natay para kadagiti amin nga tao nga isu na ket awan timulit na nga basol ngem apay daytoy nga ayat na tapnon ti kasta ket maipakita nga ni Hesukristo nga isu na ket nagidtor ta kunana ngamin daytoy text tayo itattaket DJ masapul nga addaan tayo iti naibtor nga panag serbi kini Apo Dios kakabsat let's experience daytoy nga panagserbi ken maadaan iti kapya ken ni Apo Dios babaen kadigiti sasauna nga datayo ket ited tayo iti biag tayo ited tayo iti oras tayo nga mangammo kadigiti sasauna tapnon iti kasta kakabsat ket tumibker tayo iti pamati tayo ket babaen iti panakiinag uneg iti relasyon tayo ken kuana isumet iti panakatibker iti amin nga banag para kadatoy kakabsat tumibker tayo haan tayo nga give up in times of digiti maadaan tayo kadigiti anayen wenno sagsagabaen iti biag kakabsat inted ni Apo Dios ni Hesukristo nga isu ti solusyon iti amin ket no datayo ket agsagsagaba kitaen tayo DJ panagsagaba ni Hesukristo iti krus nga isu na ket napababainan isu na ket natuptupraan isu na ket nakatkatawaan ngem dagitoy ket inibturan na tapno laeng ipakita na ti ayat na kada tayo nga datayo nga managbasol ket inayat na babaen iti krus nga ipapatay ti kakaisu ng anak na nga Hesukristo kakabsat ita nga kanito lukatam nga rod ita puso tangamin addadtoy ni Apo Dios tapnon iti kasta ket agkatkatok ita ruangan ita pusom ket isun ti pastriken isun ti agbalin nga nangato ita puso nga mangidalan ken ka nga haanen ket di nga mismo iti bagim tapnon iti kasta ket ti espiritu nga addanto ken ka
isunton timang atibay ken ka, isu timang patured ken ka, ken isu timang guyugoy ken ka, nga dumakkel iti mamatim, ken agtulnog ka, ken ni Apo Dios. Kabsat, ita nga kanito, awisen ka nga rod, nga maadaan kan iti relasyon ken ni Apo Dios, maadaan kan iti biag nga agnanayon, babaen iti panangawat mo, ken panangibalikas mo, nga mismo kadigiti bibig mo, nga awaten, nga ni Jesucristo, iti pudno ken naan-anay, a Kristo, pundasyon, iti biag mo, tapno ti kasta, agbalin ka, nga natibker iti tunggal biag mo. Agdumog tayo nga rod kakabsat, ket intayon, ipapuso, wenno ipasnek, nga awaten ni Apo Dios, dahiti kakaisuna nga anak ti Dios, nga inted na para kada tayo, nga isut solusyon, karigiti amin itatta, nga dagansen, iti panagbiag tayo. Agdumog tayo nga kakabsat, ket surutan ba. Amami nga Diyos nga nailangitan, adtoy kami Apo, nga agpakumbaba, karigiti adu, nga nagbasulang ni ken ka. Adtuyak Apo, nga mangiroknoy, digiti amin nga nadagsen iti kaungga. Ngamin Apo, dawatek ita nga kanito, ti pamakawan mo kanyak, ti panangparukat mo kanyak, kadigiti adu, nga basbasol ko ken ka. Mamati ak Apo, nga ni Jesucristo, ti inted mo kanyak, nga isunagat natay, gapu kadigiti basol ko, ngem nagungar iti maikatlong aldaw. Ita nga kanito, si dadaan Apo, nga lukatak iti pusok para ken ka, nga si kamti agtaing, ken mangidalan kanya, iti napudpudno, nga panagbiag. Agyamanak met Apo, dahito inted mo, nga panakaisalakan ko, babaen iti krus, babaen iti anak mo nga ni Kristo, ket agyamanak met Apo, dahito Espiritu Santo, nga agtalinaeden kanya, nga isunti mangisuro kanya, kadigiti anyaman, nga imbag, nga inak aramiden, asumurot ken ka. Dawat ko nga rod detoy, ken kararag ko, itinabileg nga nagan, so Kristo nga anak mo. Amen. Okay, so agyaman na Ate Marisa, iti naimbagasan nga mensahe or iti naimbag nga damag ni Apo tayo a Dios. Ket dagiti nakipagdingeg, nakipagkararag, we are praying kakabsat nga sa pela kumata itultuloy tayo ti relasyon tayo kini Apo tayo a Dios. Ket itatang oras kakabsat ket awagak man ni Kuya Jay nga isu na iti mangi-discuss dagiti announcements. Digiti nga gagayem, digiti announcement tayo. No, kaya tayo pa ayat maadaan met iti non-onig pa yung relasyon kanya Apo Dios. Ket digiti schedules tayo gagayem ken kakabsat iti lifeline nga mangangay iti every Wednesday 6:15 to 7:15 PM. Damit iti lifeline topic review tayo sudati mangangay tata mangrog iti Thursday to Tuesday nga adda iti naduma-duma nga oras na. Kita damit kasta pa iti DIPF iyat tayo gagayem nga mangangay med iti per Saturday of the month. Kada iti sumarano nga announcement gagayem ket Freedom in Christ iti FIC EGR ket mangangay iso na iti last Saturday of the month ket nga bulan gagayem ket kuno June 25 ket adda iti Sunday worship service tayo nga mangrugi iti 8:30 to 10 AM kabalin iti face to face and live via Facebook and YouTube. Ket iti face to face gagayem ket amang angay iso na iti Cap building ket second floor Reno Kwan. Ket adda iti Pisol class ket every Sunday 1:30 to 2 PM. God bless and Okay, so agyaman na Kuya Jay, dagiti kuwas nakita tayo mo kakabsat dagiti ubugraen kay ti
weekly. So, tatang kakabsat, ket before tayong end dating topic review, kahit ko man lang awagan ni Mr. Zinya nga iso natin mangi-close dito yung topic review tayo. Mr. Zinya. Sige, agkaharag tayo. Apo Diyos nga nailangitan, idaydayo mi o God, itinagan mo, ket gyaman kami manen, kadigiti pamalagip mo kada kami, itatang rabii, no ana digiti kang runaan, ken kasapulan nga aramiden mi, tapno maubrami iti pagayatam. Ket I pray o God nga saan laeng kada kami nga paneles itatang rabii, no diket pay kadigiti. Amin o God nga nakipagdingeg, iti topic review nga pati isuda o God ket na-remind, can I pray o God nga amin nga talaga tunggal maysa ket makapagtalinaed iti pamati ken saan nga magaraw o God iti pamati ket babaen iti panaki-relasyon nga nauneg ken si pupudno ken ka. Agyaman kami o Apo Dios nga agtuloy nga sika iti mang-guide kada kami babaen iti Espiritu Santo ket agbalin o God nga masirib iti tunggal maysa, iti anyaman nga aramiden, digiti desisyon, wenno anyaman o God digiti kapanunutan nga agpaay nga para amin dapat iti pakaigloryaan. Ket agyaman kami o Apo Dios iti agnanayon nga pinangbendisyon mo kada kami ken iti abundant o God nga grasyam nga ipaay mo para kada kami amin. Ket italek mi amin digiti ken ka, in Jesus name we pray. Amen. Okay, thank you so much, Sister. Itatang kakabsat, pabalintay nga greet digiti nakadatibuwa nga tibuya. God bless you all. Thank you for watching. Bye. Thank you God for bless watching. everyone. Agyaman kami, digiti Barangay 14, Agboyboya Datata. Ino, hello, Mr. and Mrs. Corpus. Nazareth ken ni Rex Corpus. Good evening, nang bagarabi tayo manen. Ina and Hannah din even, anada. Thank you for watching. God bless you all. Hi, and God bless you. God bless. Bye. God bless. God bless everyone.